Thereponi Pai Thomkep arni Government of India Ministry of Finance and pen kepachini alu kepaklang ponalong permanent account number mate pan card lapen Adhaar kepacherap ponje aphan puthot Vosik achiklo niphai Thomkep nikan surihini ra inquire ke thoman pakam pon thuruposi pachini pon Kedamtang arni pan card lapen Adhaar kepacherap ponje aphan kijutsi arni ke hot pon lake Thereponi Pai Thomkep ra isi nikan surihini ra inquire ke thom anhenlo Bon setami labang so arni ke hot pontang angbong pan card lapen Adhaar kepacherap pontang aphai ki jum hek thek longsi puthot pan card lapen Adhaar kepacherap je warsai ke pek ponthu Income Tax Act 1961 Section 139AA Subsection 2 ating pulote kaddo kawaya bangphu jangme achiklo niphai isi surihini ra credit roxy aningkan an permanent account number mate pan card kachepari denga tum anke Adhaar pen pacherap pon bek nji Government ahin pen aphong pan card pen Adhaar kepacherap ponang ji pu pachini era phita kepacherap pon bank phu ki jum hega jok puthot Vosik achiklo niphai Thomkep an arni pakam ponno Surihini ra inquire ke thom jangme achiklo niphai ECF jongsi pan card kachepari denga tum Adhaar pen pacherap pon pe pulote permanent account number abang thang ale ave mate thilotpo jongsi puthot pareng pon thuji pulotangte ni Thomkep bangbong Suri isi adai government aphan ki pon pen unthuji pusi ministry hin pen pachini pon Finance Ministry ateng pen jongsi Adhaar la pen pan card pachera ponte pulotangte income tax return mate ITR long pon pelo tax refund dihin our sai hin bank account kangpu demand account credit cards debit cards lahai our sai sitame permanent account number mate pan card rengrelo pulote avi pondet poputa than pachini pon Nonamat Adhaar la pen pan kepacherap pontang lake kuti phokebra ECF hai ansi dochorlang puta Ministry of Finance and pen than pachini ponthu National Desk Report Karbiang Live